Kama kawaida, ngalĩko sya kũya kũndũ kwĩtawa Kĩnanie. Jimmy Stano, Jimmy Stano, mwana nona andũ ala makathi ĩtunĩ nĩ ũndũ ũmwe na mwana. Mwana akalea ũthi ĩtunĩ, nye ngamũnenge yakwa nũndũ, imagine ambĩa enda namba ya Kyalya oyu already. Enda kũminana nake tene, ekana nake ata? Onye ndiwa mwĩmbĩte namba yakwa, kwamba mwĩtasya namba sya aini, amwĩtasya yakwa ĩkĩ. Anyway, thank you so much, Jimmy Stano, saa nĩ ũkĩte. Ekaile namba mathokya onthe ala maende na thokya mũna au studio. Mũndũ ũkwĩtwa King Saimo, asya karibu sana, mũndũ wĩ Kyalya. Benedict Mwema, asya karibu sana, Kyalya. Jendra Kamutaiso, yasya karibu sana. Mwendo Junior, yasya Kitengela enzini. Alex Junior, yasya karibu sana, Kyalya. Mutisya Mzira, yasya karibu sana, Kyalya. Kalo Kinzangi, yasya karibu sana. Justus Ngalawa, yasya karibu sana. Ndeke nambe kwĩsya ma YouTube, elĩ atatũ, makese kũkwatwa nĩ kĩeya. Ũkw'a mũndũ ũkwatawa nĩ kĩeya, alea kwaĩwa kĩla kĩkũĩwa. Mũkaya mwĩ nyoka mwĩsaa nthĩa nzamba ekie kĩeya kũmwa kũlekya kĩĩ kyaumie va. Nĩkwĩmbwa mũyamĩtĩla kĩndũ ĩvinda ĩla mwaĩsaa. Shadrack Mutie, nĩnakuona sana. Mũndũ ũkwĩtwa Orton, nakuona tena sana. Mbia nake ĩndĩ nĩwekwatĩla nthĩnĩ wa kĩlungu. Na ĩndĩ, kuma oyu, ndeke tũtumwanye na mũndũ wĩ Kyalya. Karibu sana, bro. Thank you. How are you? I'm good, man. You know, people say you know French. Say thank you in French. Merci. Eh? Merci. Merci. Yeah, merci. Hiyo inakuwa naenda kwa jana? De rien. De rien. Yeah. De rien. You nakwenda. Welcome to. Kwa makethio na Kĩfransa, nĩ kana mambe kũmamenya kana wĩthaa wĩsĩ kũsya. Nĩ nĩthima ngwĩw'a. Abo makethio, o mambe kũmanya, kana mamanya mayĩsĩ. Paki kũsya na kĩndũ ũsĩ, kwa mũndũ ũngĩ wĩka. Abo makethio na Kĩfaransa. Eh oui, bonjour mes amis, je m'appelle Adam et je suis là à Mutongoye FM. On parlait un petit peu avec nous. Je vous souhaite bienvenue ici sur le plateau. Avec moi, Adam et DJ Biado. Merci. Bienvenue. Ĩnaĩwa plateau ĩyoka. Atũnasya plateau bana. No, wabuwe. Makethio na kĩthyomo kya waitũ. Thank you. Masito mako official na mathi ya kwako. Okay, thank you, DJ Biado. Nĩtawa Adam Malombe. Masito ma mbandi nĩkwatya nĩ mesi, nĩ maingĩ vyũ. Nanyie nĩtawa Kyalya, ndongosye ikundi ya Ithimola Boys Band, kana Likip, yakwa ti Boys. Likip Band, so nĩ vaa ũmũnthĩ na DJ Biado, tũtundumanga kidogo. Ai, Likip nĩ nyaũ? Likip, it's about team. Yeah. So I say Likip, it's a team. It's a team. So Ithimola team. It's a boys, you know, it's a twika old men. Ũla waisisita wa boys no, by the way. Ina hiyo kitu. Boys, stars, si stars. Original. Stars nĩ different na boys, eh? Or stars, ndĩ so kwa nyingĩ. Star nĩ star. Star nĩ star. Na orchestra? Orchestra, it's na only different pia. Orchestra nĩ mix ya andũ aingĩ. Yani different kind of music. Music. So you can do Lingala. By the, to Orchestra kana maanisha? Eh? Orchestra nĩ maanisha kana weke other genres? Yes. Orchestra maanisha, you can perform any kind of music. Oh. Ano, ũkũ nĩ kwathi kw'onthe. Bandi ĩngĩ nĩ vandũ manya, nĩ wa bandi, ĩngĩ nĩ mawetanga, ĩka stars. The original. Jazz. Jazz, super jazz. Yeah. Jazz nĩ vai? Jazz is a jazz nĩ type ya wathi nũtasya benga. Oh. Yeah. Oh. Abe ĩngĩ nĩ Afrofusion. You know, Mister Wise. Afro nya? Afrofusion. Maybe that I don't know. Ndizi. Afrofusion music. Ya kuna Likip. Ya kuna Likip nĩ team. Karibu sana studio. Thank you. Pati Mũtongoi TV. Kĩlungu ti kĩlĩme mana ende ba yonthe yĩkwetelele ya yenda Kyalya, yenda Kyalya. Mwĩ developed ti ta tene, lene na ĩkũya kũngĩ. So, sikuona hivi. Nĩ kwoko kwa Ngai. Yes. Onaku ti ta tene. Maybe. Nĩsĩ ambeta kwa manĩye. Kũlikana kwa ambeta kwa manĩye. I think it was Cheni TV. Wĩsĩ ũndũ wailye? Yeah, I have those photo now. Ona watu akomania ya mbesa kwĩ nthĩ. Actually, why my, if not my first five artists ku interview, why number three, four? I was number three after Karanga. After twambie na Katombi. Twambie ajie na Katombi ndalikĩte. Twambie Katombi. Katombi? Yeah. Oh. After Katombi, voka Karanga. Twambie Makato, toka Katombi. Poka Karanga, then twakomana ĩndĩ. Oh, it's, yeah, no, yeah, yeah. Kwoou, at least twamanyana tene and it's good to see you kicking. Thank you. Ndia give up nakwa. Nũseo. Nũseo. Ũkĩkyalo kĩĩ nĩ kĩasa mũno, wĩndĩ na mashabiki maĩlwa kũuma. Tiwo, tiwo. Maano. Nũnakile nĩ TV-inĩ. Ohu andũ wendĩka ũcio mwana ũmwe ambĩa wamba naĩ. New'a nthoni vyũ na ndienda ũlika vu. Imagine mũndũ ekwĩa wĩamba naĩ. Shambiki. Ambĩa, ĩvete vu wĩamba naĩ, vikie wathuthi. Mamba we. Mwana ona kina Azizi wa Kiangasi. New'a give up. By the way, eka ngũtavye ti w'o wa mbee. Kwanza taitũ yu, twĩthĩaa katika live stage. Ũkitasya mũndũ wĩsĩ ũ wathi kũkĩla, wĩvaĩa nza. Ũketha winĩte wathi vala wavĩtya yu. Eka kwina we, ngũkũna. Ũkilya uma stage yakwa nĩ wavĩtya we. Wavĩtya. What do you feel, wewe? This is sometimes, syĩndũ ithi syendaa ũconcentrate, yani wĩthĩe wĩ akili yaku ĩ vandũ vamwe. No ũkũne wathi, lakini ũkethĩa akili yaku ĩ vaasa. You have some, ve syĩndũ sikũũsumbũa maybe. So, netha wathi nĩwe ũtungĩte, ũkamba kũla mũtwe. No ngwati. So, ũkĩka kũmbũla, ũyasya one, two, three, tendetara. Itso kwosele lombe. Nĩsĩ mũno mwe natembea ingĩ vandũ vangĩ netiwa kachathe kangĩ. Nĩnakomana na mena ena. Yambia Biado. Wakwĩ mwaũ? I'm professional journalist. And I do entertainment show Mũtongoi. Ambĩa, wĩ sure no nsinde mbenga? Namba ũtele bro. Ambĩa, kwa twambĩe na kĩmango. Akambĩkĩa kawathi, wĩ kĩmango kĩva? Amesĩ na meki wathi manalile kĩmango kyonthe, matina nginya ngethi. Esi ngethi. Ĩla ndonya kwasya, ĩ ngalĩkonĩ ĩsu ya asu mesĩ mbathi isu mũno. À l'époque, yani, some years ago, kĩmango nĩwe waĩsĩkĩwe. Na maybe andũ mayaĩw'a wathi ũngĩ. Walea kwĩthĩa ũteesĩ Katitũ, wayaa wĩsĩ kĩmango. Sana no sisye mbandi syethukĩĩw'a. Oyu, ũmanya nĩwe ũkavika, I think, nũtembeaa mũno, atasya vaa Mũlolongo. Wĩthĩaa nĩ plot ĩna zaidi wa pubs ta 10. Ũkethĩa wekĩte Katombi, ũsu atonyete Ima, Kativoi nũsu vau, wĩvika vu nthĩ ũkĩthĩa Kenya Stars, vau mbee ũkĩthĩa Wakũtĩ, ũisyoka ũkĩthĩa Kũtisa na vau, Kĩlole ngalĩko ĩngĩ. Ĩnona? Ĩ tene weethĩawa walea ĩthĩa Katitũ vaa nĩ kĩmangũ kya nganga. Katitũ kĩmangũ kya nganga. No ngwati. So weethĩawa syĩndũ isu syĩ katika akili ya. Yeah. Ai, lazima na ambaye ngina yasomea imetawa SSR. Team SSR. Soviet Union, isu ti Soviet Union. SSR. Lazima hiyo imetawa syana sya raha. SSR nĩ syana sya raha. Nditawa Soviet Union. Soviet Union. SSR. Lazima ĩtaa syana sya raha. Yela ya Kĩtengela. Anyway, ure, Kyalya, karibu sana. Thank you. Official wa Zaitwana. Ĩtawa Adam. Adams. Oh, by the way, pana correction. Nditawa Adams. Nĩ Adam. Nĩ Adam. Malombe. Malombe. Malombe nĩ yaku kana yaku? Ndũkenda ũmanya ũmbe. Naeka. Naeka. Mũsyĩ va? Kwitũ ndaĩte vaya Kĩtui kya ĩtheo, kũya masya kya ĩtheo. Ĩkanga. Ĩkanga vandũ vetawa Ĩthumũla. Ĩthumũla. Yeah. Kũu mũsyĩ nĩ Ĩthumũla. Mũsyĩ nĩ vau Ĩthumũla yu. Wĩ Ĩthumũla yu enda. Ĩthumũla yu. Ĩthumũla ve mbandi ĩngĩ nene? Yeah, ve mbandi mbingĩ. Ve mbandi, I think vu ũtũinĩ ve ĩmwe yĩtawa Kathũngũ. Isu nĩ boys. Ati na Ikanga Sisters. Ikanga Sisters, ti mũngĩ, wana? Yes, Caro Smart. Caro Smart, aendie vau? I don't know, ndisi kũla waendie. Then, pena Ndatani Boys Band. Isu nĩ sya mũsyĩ? Isu nĩ sya mũsyĩ. Yeah. Pena Makele. Ala ti twĩ vakuvĩ. Yeah. Pena Mũtomo Sisters. Na pena Mũtomo Boys. Pena Chwani pia, lakini isu yĩ vasanga. Yeah. Lakini sio mbali, lakini yu Ĩthumũla vu, no wazi ũtembete kuni wona mayo tambwa sana, ũkethela mekuona. Maybe. Ũ nĩ ta ũmwana na angĩ va kwitũ. Ai, ndinengaa kĩlasi. Na ndi kwasya nĩwĩw'aa kwa, no wĩw'aa maineena. Ũkethĩa shimba la mekũneena, mew'aa kwasya. Ati mew'aa me proud of you kana wona vaiji ata we. I think nĩsĩ nĩ home ground. No ũndũ ũmwe ta ũkĩa Ronaldo athi Portugal. Ndeta mũsyĩ. Endete mũsyĩ. So always people know, nĩmamwĩsĩ. Yeah. Andũ ĩsofeli, kana wĩ maimathi kwa kwa Kĩthungo. Always watu wanamjua. Yeah. Na wanamrank. So it's about, it's about hapo ni home. Home. It's home. Home. Wasomeie va mũsyĩ? Nzomerwe vu Ikanga. Primary. Primary. Secondary. Secondary. Waminie wa watũlile Kĩseki? O vau katĩkatĩ wa. O vandũ wakya vau nkyana. Vau nĩ katĩkatĩ nĩ kyana. Na ngito keotenisye tũtala mbesa nesa. No ndalaa nĩkyesa kwĩthĩwa. Oye, kamũtavye, in life, eh? Yes. I think ona wasisya andũ ala asomu sometimes, mokũna wĩa manual. Ta ũka ũkasoma ũkethĩa vai kũingwa wĩa. Wangwatya. Mũndũ ũsu evingwa ta studio ya ũkũnaa visa. Ana endeea na kũgrow business yake. Vasongetwe. Vasongetwe. Nĩ eka ngũtavye. Ũngĩ wa graduate na ekala vauma na ilyu te. Aivĩtũkwa vu. Ĩĩ, wetele ningĩ wĩtwe nĩ serikali. Ĩkwĩ nĩ ũkatĩ kwandĩkĩa mũsala wa 40. Naku athũkũma vaa weka 2000 kwa mũthenya nũkwata kĩndũ. Wangwatya. So, nyie I was educated by the world. Dunia nĩyo yanzomethie. Ndiko yawe kĩsomo kĩndethesya. But ujuaji wakwa na mĩkalĩle na andũ nesa ndio inafanya nikuwe hapa. Ĩvinda yu ĩvinda va sukulu, va sukulu, nĩw'aa wathi, no understand wathi kana bado ndwaĩ ũnamba ũkya mũtũmi? Naĩ mwini kuma nĩ kana kanini. Ũyina kyaũ? Kuma nĩ nursery. Ũyina? Naina mbee naina, nona ũndũ ngavika 5 years. Nĩneethĩaa ngyenda kwina mũno. Na ũkĩthĩa ineew'a wathi nĩngwenda kũũkwatya mbathi sya tene. Na ve kĩndũ syetawa mũkũtsu. Ĩtheke nũĩsĩ? Ĩtheke nĩ kĩndũ kĩngĩ wosaa. Ve mũkeve wetawa akimbo, nũwĩsĩ? Ĩĩ. Wosaa wĩtumba tumbo. Na ũyĩkĩa either, nũĩsĩ ndakĩthĩ? Ndengũ? Ĩĩ. Nĩsyĩtawa Kĩtui. Ndakĩthĩ? Ĩĩ. Ndakĩthĩ. Ndakĩthĩ. Ikĩkawa vu nthĩnĩ, na iivingĩwa, na ikũnawa ata? Pakana. Na ĩthiti ĩthingithũ. Ĩthiti. Yani, moyo. Ndwaĩthĩa. Ndwasunga indo. Ya mbira rai. Ĩtheke, embĩtie kweza kwĩkĩa mashabiki vaa. Ĩkethe. Ĩtheke. Ĩtheke. Na nĩ ĩtheke. Ĩtheke yĩna ndakithi. Ĩĩ, kana mavia. Ĩĩ. O tũla tũtũ nini. Wena nĩ ndakayamba yani. Then wĩsyoka yosa tũvu. Ithi tũvu, Kĩkamba. Tũvu twa. Yani bottle tops, ici ya soda. Mbululu, tũzita mbululu. Mbululu, kwitũ nĩ tũvu. Mavaria. Tũvu yosa ĩkĩa laini nũmwe. Wĩthe twamba kalakala. Tũlĩ na ĩkĩ. Ũkĩkĩa va? Ma, ũlĩ na de. Yes. Kĩu nĩ ĩla. Yũka kũna. Tũngĩ twĩkĩaa ĩsavu vya na avanda kĩla kĩtuĩ. Twĩkĩaa mũtwe nĩ ende nĩ kũshake, kũshake. Nĩ wa kĩtwai, etawa atĩtĩ kanisani. Ndambulini. Ndambulini. Ndambulini, sawa. Wena watu ne, tũvu. Tũvu. Wena tũvu wĩkĩte oline mwa. Aende, ĩtĩ, na matha, ndule. Wĩthingiri, wĩthingiri. Etawa. Ĩvĩla ĩkwenda no. So, nathea nĩngwina mũno, but ndavika a certain time, nakwatwa no mathĩna kidogo, nikatoka home, nathi kwĩkala kũndũ kũngĩ. So, outside Kitui? No, o vu mũsyĩ, lakini I think mathĩna ma mũsyĩ. Ndiendaa kwinĩna mũno, but asyai makwa mandie nĩ mũnini, wangwatie. Then wetha kwĩthĩa twasyaĩtwe, twaĩ three people, eh? Na twatĩtwe na grand. So, sister to my grandmother akasema niende nikakae huko ndio mzigo huku ipungue. Ipungue. Vaetawa Makele Kemwa. Yes. After school? Yes. Wekalanga huko kidogo kidogo. Nekala vu, that was early 98, 99. 98, 99. Ivu nĩvo nainaa yu, asu nĩmo mesĩ kana nĩ mwini. Wainaa kyaũ? Naĩ mũvandi wa mboka, mwĩthi. Na masaa ma ũng'ithya mboka methĩaa saa 12 kwakya. Kwakya, kwa nokelaa vaa Mangware saa 11. Ikuma mũsyĩ mpaka ũsĩnĩ, yethĩaa nĩ kelele mũthei. Winĩte kyeva yu? Nendete mũno Lingala sana. Lingala? Kaina kama Kalingala kamwe. Iye, esi umwe vaa, ũkwĩte tũngi vaya. Ĩtũngi, na by the way, andũ aingĩ maamũkaw'a nĩ kelele wakwa. Ũkimĩte wathi ũtukũ, ũwendete ũsĩnĩ? Yes, ona I think nũkwona andũ maũkomendi. Andũ ma Matanakenga. Wabeta make? Ĩtawa Makele Kemwa. Andũ ma Makele Kemwa, mwana wenyu ti ũla wamwamũkasya tene. Yes. Katana Nicodemus, ĩtheke ngitaa ya ngeleni. Kĩmasakũ nĩ mũkusu. Mũkuthu. Mũkuthu. Joshua James Bisha, ĩtheke yakũnawa nthongonĩ mwa. Rogers Mũtũnga, ndũli kĩkamba kya Kĩtui. Blessed Jedida, welcome. Kyalya ndethye kĩu kyalasya nĩ kyaũ kyo. Mũtavya. Dennis Otigo, I see you. Katana Nicodemus, kamwana vau Malimbani. Vau Malimbani nĩ vesi. Nĩ pandũ kũweta. O nĩ pandũ kũweta. Yes. All right. Mũtuku Joseph. Kamarasta ka salama. Mwĩa kũne Lingala. Na ũkũna oyue. Ngitaa tienu. Andũ okete kwambata, kwambata, matuku pena. I think 20? Si wakathatharũkĩte. 20, 25th? 25th. 25th. 25th kwambata, kwambata, nokenda kwaithĩsya wathi. Yeah. Kwa mwendo mina ngewa kũya nda kũna wathi. Kevo Laban. Kavo na ndakithi. Eh? Makĩtwĩkie maũndũ mwa. Yes. Andũ aa maasya makũnie Lingala, yonthe matindie Lingala, Lingala. Kwa kũna Lingala. Kidogo, makĩtwa makwatĩa kidogo, huku makwatĩa. Ingi chako nĩ kana ĩtu. Nĩ maasya, ya nĩkĩte. Nĩkĩte tune. Nĩkĩte tune. Are you sure? Ai. Ĩno nathũkie. Naku, wĩna kakũni. Mũno ndiĩsĩ kana nũkĩtwe kũni. Ndina, okay, kakwa nĩ, kakwa nĩ yĩna. O kidogo tu. Nĩkũlea tu. Ĩndĩ sio kĩla kuka. Ndikwĩw'a kĩndũ. Ya. Ngala kwanza wewe ni maglobe. Ndio, ndio. Chelewa. Athi tumanye kari ndewa mũno sana. Ĩtawa nĩ wathi yu? Ĩtawa Mario. Oh, Mario. Oh, wauga. Ũsu nĩ weva? Ai, maima. Aua. Yesũ Klĩsto nyasĩ, yũkĩla Ngai mawaye. Aua. Ndio asomeie vawe. Wakũna ngita kwesie kuma mũndũkanĩ ndĩ yu. I think ndiye ngita. Wabile ndio esokita kwina. Miaka ina kwina tu kuifurahisha. Then at early 2000 nikakuja hapa Kitui, nikakutafuta job. Yeah. Kitui town. Yeah. Iku niko namyonie mbandi ya mbee. Lakini ya mbee namyonete nĩ sukulu. Kĩmangora namba kwitũ. Aithũkũma, aikũna vandũ vetawa kwa Action Aid. Yes, I think 90, 95, 97 hapo hivi. Nĩw'o noonie mbandi yu. Noona mbandi ya mbee Kĩmangũ, noona Kĩtũngũũ. Kĩsese. Kĩsese, yeah. Wamonie Kitui? Namonie kwitũ Ĩkanga. Ekũna vandũ vetawa Britannia. Ena ĩvinda yu Alex Kaseo nĩwe wakũnaa rhythm. Lakini ndyamwĩsĩ. Ndwamwĩsĩ, ona Kaseo ke. Tene box ĩno ya kĩtũngũũ, no. Hii box ya very attractive. E mũtheke, e mũtheke. Na ĩndĩ ila ngũa wekĩa ũkethĩa. Ngũa zina jeans, kwĩthĩwa blue. Ai, na chapa cha yellow. Chapa cha yellow, ya. Hotel green. Wetha yu nona mbandi ya mbee. Nona mbandi ya mbee. Wewe, wetha nokua. Wĩkĩe mũyo. We, kwanza nona ngitaa yu. Kĩthĩa we, mũndũ ũsu akwatanga ngitaa te. Then, after that, nekalanga Kitui nookie nalikana na kamwana ketawa, bandi yakwa ya mbee kwina, etawa kwĩkwata microphone. Etawa Mulundi Boys Band. Ya Ndunga, I think no ũkwĩsa ũmwĩta, ethĩawa Kitui. I think tomorrow, ethĩwa ũkethĩa kyathĩnĩ ũkamwona. Of course, nĩ lazima tũke kyathĩnĩ. Yeah, nĩvo nainie ya mbee. Lakini nona wini wĩna pingamizi. Ũkilya ũinanga, ũndesi wathi ũsu, avuka. Namwa yu, nĩvundĩthya kĩthembe. Nũkũnaa kĩthembe? Ai, mũno. Kwakwa mbandi yakwa ndiũngamaw'a, aĩ, nĩkwĩthĩa ngo mũndũ wa kĩthembe. Na wĩkala kĩthembe ũkaina ũkũnĩte? Kana mũndũ wa mbenzi. Kana rhythm, ti ajali. Everything. Everything. You play everything. Kĩla kĩndũ. Wavundiwe ngitani? I think, no kana ĩvundĩanje kĩthembe, namanya kĩthembe. Yu nethĩwa ona ũvoo wa ngitaa ndikwenda. Ona ũu ini sitaki. Nũndũ kĩla mũndũ emũsembete vu nyonthe. Mwaka wa 2004, nooka Masaku. Natemaa ngũ vaya, vaya, vaya Mĩw'ani. Vaya Teachers College. You are a firewood cutter? Yeah, I was a firewood cutter. Vaya Masaku. Machakos Boys, Machakos Academy. Teachers. Mekaa mbosa yu ngĩthingilĩsa kũu mĩtĩnĩ, ngĩmatilangĩla ngũ sya maybe wiki mũima. Maindĩva. Ngiuma vu ngithi Machakos. Ngiuma vu ngithi Bright Academy. Ivae. Ũathũkũmaa masukulu kũ supply firewood? Ĩĩ, Sunday. Nokaa vaa Masaku na kũnaa seti ngalĩ sya Kitui. Nginengwa mbau. Seti nĩwekalaa ta mũndũ wendete? Ĩĩ. We, ndwĩkalaa very comfortable. Ĩĩ. Ono nĩsumenda mara ndũkethaile comfortable. Ũkw'o wakwa, we, yangi kuchwa. We, ndwachiumia vaya Katelembo ti vaya. Ambaye kala va. Eka, uma kwanza ulike ya Katelembo, amelile Kitui. Nzi numa. Wenda kwanza vambi? Ĩĩ, ndiotaga kambao. Kambao. Au nĩsumenda amaidu kwanza wala kwenda nisa ni va station UCA. Ĩĩ. Na mũndũ kwanza na Kitui, lakini ndo mulikire na mumete. Na ilolonza yu. Mukathi ndi ni mwezi ni. Ikatile ni ndete mathikoni. Ndete mathikoni. Hai. Wetha wĩna haraka uma. Yangi kuswa. Njuma ngekwatĩla vaa. Lazima nithi. Nĩmũtie ngalĩ. Kakuwa na mũndũ. Ngekwatĩla vaa inane ngombau. Saizi nĩ vaa kwakya, iti Sunday. Nĩrele mũsala kwa umaa na mathĩna. Kĩlika vaya yu. Kwa Mboni. Kwa Mboni, kwa ũtweli wĩtwa Mboni vaa etheo mũjini. Nĩvo naĩsaa ya mũlĩ. Nũsĩ ya mũlĩ? Yani andasi. Natilangĩwa elĩ, ngĩkwa supu. Kĩndũ kĩa nyama yo. Mũyo mwana. Kwanza yeye ndio yeye muri na yeye kama tumbo kwa iyinda yekwa, iyi yekwa kĩthũi. Kana supu. Ithata. Ithata ii. Kĩndũ kũkyũkanasya. Wala ya mũlĩthi tu na kasupu ka matumbo mene. Ĩĩ. Akĩthome makuwĩte. Kasupu ka matumbo mene. Mwenye nĩ maina apia mũthũngũ vangu loko nĩkũna apia nona matumbo asu maivia nĩ woo mwingĩ mũno sana. Yani kĩndũ wĩkĩaa vau kĩwa kĩndete mwe. Ũmina ũkenda kwĩtia ĩngĩ. Ĩĩ. No ũndũ ũmwe na kũya matumbo asu mũue. Nĩendetele nyama ya lũkũ. Nĩwĩthĩle. Ĩla wĩthaa ambĩte ta mbũi ĩkũtonyũka. Ĩkathelete. Ĩĩ, ĩkathelete. Watonyũka wambĩte. Yumĩte sound ya cowbell. Ya cowbell. Yeah. So, Masaku ndi mweni. Na kola vu nalika mjengo, ve nyũmba ĩvaya. Nĩ mũno. I think, ndona TBT syakwa, ndyasya 1908. TBT syaku indelema. Kũndũ nguĩte mavia, nĩ vaa Masaku. Wĩ akitanya, nona kwenda ũtekile. No, it was not action. You are at work? I was at work. On line of duty? Yeah. Wĩ mũndũ wa ndota, wĩ ma bro. Ĩndĩ mavu nathi Malindi. 2006. Nakomana na aũme mevu makũnaa wathi. Kwanza wethĩa, Star ya kĩthembe ila ĩsikĩwe kũu, vate Kyalya yu. Wetawa Kyalya ĩvinda yu? Ii. Ĩsyĩtwa Kyalya yumie? Netawa nũsũa wĩtawa Ng'evĩta. Akwĩtaa Kyalya? Ambĩtaa. Oh. Na nĩ masyĩtwa maingĩ nĩtawa mũsyĩ. Nĩtawa Mũlũmbũ, Ng'ombe Nga, Ngolu, Kĩng'ethwa, Kyalya, Mũng'oti, Masulualĩ, nĩ maingĩ. Masulualĩ. Masya. Masulualĩ wete ĩngĩ. Wa Mbĩla. Ai. Nĩ masyĩtwa maingĩ. Masulualĩ wete ĩngĩ, kwekea masulualĩ manene? Netawa nũ wambĩta. Oh, ũmwe wakwĩtaa Masulualĩ? Ĩĩ. Etawa Malombe ũmwe wao. Oh. Ambĩtaa Masulualĩ. Ma trousers. Yu ke masyĩtwa asu nasakwa ingayĩta ata. Lakini Masulualĩ ndo yafumiwe. Eh? Masulualĩ. Lakini ndielea. Inasakwa masyĩtwa elĩ in between Kyalya na Masya. Ona Kyalya ĩ sawa. Na nasya nĩnĩtaa Kyalya. Mombasa wenda we drummist. Malindi ve mbandi ila sya ala mesĩ nini ngitaa. Vai mũndũ wa kũnaa wathi akaimũmbĩta. Ndepo wathi nĩkũnika. Nĩ star wa kĩthembe ĩvinda yĩu. Nĩnakilye ngũnĩte wathi vaa 2008, 9. Neew'a mwana ũngĩ akũna ngitaa anuma. Anuma kya mũthengi. Eka nĩtũmĩe Kĩkamba. Ĩkĩ? Mbe, kala ta kĩthembe ũ. Ukiwa waisoma na kana ngitaa ĩthaa na language, ome nthaa na language, yo mbandi nĩmũtelewa, yu kwambĩe mbia ndoi. O, wakũnanga. Nĩfanye nĩ kũna kĩthembe yu, na vina ngitaa mbie, ndĩkate kĩthembe. Eka ndanumie. Kũneena kana ngitaani. Ngitaani. Ũikwana yo no ũmiwe. This one, nenda mwĩsĩ kĩndũ kĩu. Most of the people don't know. This guy is communicating na guitar hapo kwa band. Na huwezi elewa. Ambie. Imagine yu nĩ kũna kĩthembe mbola. Yu nenie. Biado. Yu aziana. Wĩw'ata yu, wĩw'ata. Nje ivuyu. Ayu kwa kũno ndo wakonie. Ai, kyo mbene kala kĩthembe. Ũkatie kĩthembe kĩu? Yeah, ndugu. Inaiwe wo. Ona ndio na kĩla mewela. Yeah, au ndio maana na ngitaa biũ. Kana ndũmundie kasikala. Yukarabia mũndũ ĩ. Wĩambia naĩ. Aiye, vutika mega wĩka kĩu kĩngĩ. Iwavetia. Kĩu kĩngĩ. Wakĩkete. Jamaa wewe wekana. New'o wo mwingĩ mũno. Akũkalata kĩthembe. Nĩngĩthiĩka anzyongelela ĩngĩ yanuma. Na ngitaa? Ĩĩ, nasya, mwana wanuma nũkwĩthĩa nĩwĩsĩ ngitaa. Akia Ngai naku. Au kĩthembe nduma yo, nĩngwamba kũna. Pamwe solo. Kĩthembe ngũnĩte nesa. Pamwe solo naku nĩngũkũuma ndũkũte kũna kĩkaenda nau. Kũtila kĩthembe no ũkĩlile ũthi. Nĩkũkũmuma ĩ. Na nathi naona na mwana ũngĩ wetawa Mathenge. Nĩwavaa e kyangi nĩwavaa e mũtomo ũte ngũa. Ndĩkwĩ mũtomo ũte ngũa. Ĩĩ, mũtomo ũte ngũa, ĩno wĩw'aa. Ya kyangi nĩ ndaũni. Na angomboethya ngitaa yake. Ndesĩ ũkũna kĩndũ. Nendaa nilye atĩ, nendaa yu mbandinĩ yu, nono kĩla ũkũna yu. Ndũkũna katoko, nakwati, inendaa nilye, mpaka nyũmba. Ũndũ kekwete? Ĩĩ. Ũndũ wĩkwete yu, nandĩkĩte mwana ũngĩ wetawa Mũtemi. Ũkekwĩvundĩsya? Yu ĩla kũte na customer, ngĩkala nthĩ na ngitaa. Nakũnie mĩano. Naũngama na katoko na Mwendwa Maria, ndavye kĩ. Alafu walika ĩngĩ, meteele nĩkũna kĩthembe na mewe. Ndi waku. Ndikũna kĩthembe, ndenda solo. Wape kũna. Hata nĩsĩ kũna. Nĩsĩ nakũna. Mwendwa Maria, kũna katoko. Ai, naũkĩlĩlye. Uvange ũmanaa twendee. Ino Ngai omea lemon nĩ na interest, omea asu mangomboethetye. Wethĩa itavinga job, nosaa masaa elĩ. Mwana waku nĩte solo, ngũnĩte rhythm. Anwa nĩ solo, Joseph. Au. Wathi mwathĩte ngitaa vyũ? Yes. At what point wewie nĩnamanya? Etawa Peter, Point, but I think nyie nĩthĩawa na confidence kivyangu. Na I think ũwini nĩwatumie mũno mũno nĩmanya. Nĩmanya na nĩnendaa kwatya. For example, ĩta mbathi imwe nĩkũnaa sya Kĩlingala, I think nĩwonaa kũu. Nũkankala nthĩ nyũmba na njosa ngita. Yatĩĩa ũndũ ũkũnĩte ũu. Wĩvundĩsya. Ĩkana ethĩa nĩwathira wumĩte wa Maima, maybe nĩngwĩwa wa ntachi, nĩngwenda nũkũnea andũ. Akw'o kũu mbandinĩ, andũ methĩaa makuĩ weka. Ethĩa shabiki wa Ima, wa Katibui, wa Kenyi, wa Ona wa mũndũ wa kĩthembe? Ĩ, ona wa mũndũ wa kĩthembe kwanza, timo me nguma vyũ, ndweka ngũtavye. Iwe mwene ayĩtwa mũtheli wa ndoo. Ve amwe me nguma wĩthĩaa yu nĩwe mwene mbandi. Lakini ve kĩmũkĩte kwona ũsu wa kĩthembe. Ndwĩsĩkĩwe kwanza. We yu ndwĩsĩkĩwe. Kwanza ũkila kwona mũngĩ okĩla ũkethĩa menda mũngĩ ũya. Wa ĩtwa. Kwanza eroli yu no eroli. Ĩmo tu ũkĩthie. Evaluka vaya yu. Ũkĩw'a nĩ wa sofa. Evaluka vaya yu. Evaluka namo. Anguka namo. Yes. Ũkĩw'a avaluka namo. Navalũkaa namo. Jeffrey Nyalo Mũtomo. Yasya, ethĩri Jeffrey, yasya, ĩndĩ kya makũna Bedsitter, tũkĩte kuwe. Etela Bedsitter, kĩla kĩtimba kya Bedsitter, nĩo tũkyonete va. Meamanya, lo kuna ngita makete kwanza, kĩla ũnena, kaikwete sindu. Oh. Inaweta sindu, isu sya ngita. Pemba ndĩkĩ mwaina nayo. Yeah. Wauma waima. Nĩkũnĩte na Martin Mulwa, kĩĩ Kĩtui. Ai, kwangu neka muka Martin Mulwa. Nĩ mwini. O kanini, unaweza nikalithi muka Martin Mulwa. Nĩ mwini. Wĩ mwini? Ĩĩ, na mwini. Ĩĩ. Muka Martin Mulwa. Rhythm ya wathi ve visu. Rhythm. Ĩsi, akũnĩle kũwe. Kaende tu. Wakũna Martin Mulwa? Ĩĩ, nakũna Martin Mulwa. I think, ai, nĩnĩthũkũmĩte na Nzaũĩ. Nĩkũna kĩthembe na Malama. Nzaũĩ? Kũya ngũkũ ya mbee, na nengiwe nĩ Malama. Malama ĩva? Ũla etawa Malama. Wa Vero? Ũyũ ũngĩ? Etawa Malama. Kathangaita. Yes. Kathangaita? Ĩĩ. Nakũna na Ben. Akũya ngũkũ? Ũtaya ngũkũ? Ĩvinda yĩĩ, I think, nĩ Mombasa. Tookie Nzaũ esa kwĩthĩa nĩndĩ wambĩa mbandi. Nzaũ, wasi Nzaũ ya Soi? Nzaũ ya Soi. Ano ya watu yetu fly mango. Na wethĩa nĩ ve na mũkusakusanio. Na athũkũmi amwe makĩa. Nakwa natitwe vu nĩ mbandi fulani. Mambonie kũna kĩthembe, mambĩta twai mũkondo, mamũmbĩa. Yu natw'e vu nakwa nĩngwenda ũiva. Malĩndĩ na ndina fare. Nĩwe ndakomanie na Nzaũĩ. Ĩla andũ masembie, "Mwenjoi. Mwenjoi shughuli." Mwenjoi ĩvinda yu ailye ata? Ailye, ndisĩ kana nĩwakũnĩte volume 1, I think. I think 2008, 9, 8, 8, yĩvo. Nakũna nake, naethĩa nĩ na Malama. Matiwe kĩthembe ũmwe Malama. Na ĩla Malama wonie ngĩkũna, nooka namwĩa nenge kĩthembe nĩkũne. Natw'ĩka nĩ ĩvandainĩ. Na tina Master Kanjo. Ndobeo. Na marehemu Mulinge. Na marehemu Kamocho. Kamocho. Yeah. No, Kamocho nĩmo maisye, "Mwana ũsu nũkũnaa kĩthembe mũnenge." Ũndũ Malama e wega. Nĩnalika nekalĩla kĩthembe. Kalĩla kĩthembe nona jamaa yoka no ta yete nĩ na nzaa mbingĩ, ndiena kĩndũ. Nona jamaa yoka yangũna maana nĩnamanya we. Nĩ ũndũ wega. Takũnaa ngomo. Takũnaa tĩkathi kũkoma vandũ vetawa kwa Magi. Vaa Magongo. Then the guy, ithe, tatete twĩkũna Bombolulu. Malama ambĩa tume Changamwe na maaũ, tĩkalike ngalĩ. Nĩsĩ tevo mũsala ĩvinda yu eana ĩmwe. Bang. Yena bandi? Ĩĩ. Ĩso ĩmwe, no iwa yana. Mpaka ĩla mbandi ĩkathela. Nĩ kenda mwĩwe. The total yu. Ĩla mbũnĩte mbandi itano, asu nĩ 500. Na moovya syonthe, vai kĩndũ. Iambĩa, tume kũ? Changamwe. Changamwe mpaka Mbombolulu. Nĩ mao. Mao. Ĩkũlye mwana ũyũ ena akili myaũ ĩndĩ. Kumbe nĩwĩsĩ ũndũ ũkwĩka. Ĩndĩ twĩvika vaa Kibarani, twĩsyũke nĩtwaĩa vaa vetawa Makupa. Ethĩa mũvuko ena ta 5,000. Sumero. Naona maloli mayũngama. We maloma we. Wĩ vau, ĩmwe mũnene nendete ũu, ĩmwe, ũngama, ũngama. Ngalĩ ĩkũnote 500, 1,000. Madeleva. Ũsu nĩ nguma moya yu. Ĩĩ. Mwĩkambĩtwa yumĩla, maloma we. Alika mũvuko ambĩa, "Wateka mbathi." Ai, nakũlya maloma mũvuko mbathi ĩndĩ. Nĩvo noonie 500 ma mbee makwa yu mekĩa mũvuko. 500 ma mbee. Ma mbandinĩ yu. Malama. Ma mbandinĩ, ĩĩ. Tũithi tũivika na vu ekwata 2,000, embete, ngũkũtii. Embe, otakũlĩsa kĩla ũkwenda, mwana no kwota, alie kwĩva. Ĩtu namũkĩa awe. Lakini ĩla noka nĩthĩa nĩ mũndũ mũseo. Na twamanyana, twakũna mũkondo. Kwanza wete kwĩtha nalika stage, na ndikũta 500. Wĩtha kwanza wa mwana kama ona kama mũsala, kwanza nakakola. Wetha kwa jeu. Ngĩ ĩla kũtwĩva, etawa, I think, Makati. Makati ĩla? Wo mũtutia? Ndizi nũzi mũtutia ya nano, etawa Makati. Na mwana inya wa Kasoro. Ingĩ, temina, mina kwa kĩthembe kyakwa. Mwana inya nĩ Kyalo. Etawa Junior. Kyalo Junior. Etawa Kyalo Junior, ka etawa. Etawa nĩ Kyalo Junior. Wa Makindu. Makindu, yes. Ũkĩthwa na ndikwetiwa mũsala. No, no, ĩtĩ, no, kayu ngote kasuali kaka wa kanyatya ka nthĩnĩ ngĩkĩa vu, kũcha kũthenya. Ona nakomai. Chipu. Chipu. Ona twaminie mũkondo ũsu ndiatinda ngĩkũlya ve. Athambũka, Malindi nathi. Wewe ũthi Malindi, wakwata fare? Nakwata fare. Ũlilikana mara matokelo tu? Ũla wĩthĩaa eti nĩ Master Kanjo. Ũngĩ walikene nĩ Mũlinge. Ũngĩ nũũlilikana mwana ũngĩ wĩtawa Nyamai. Yu nĩthũkũmanga nake. Ũthũkũmaa nake mali kwaku? Ngũmũkũlya ngewa isu nĩ. Uma kweli wasi ũthi ata? After that, nookie nakwata job. Ĩkava, ĩkwĩvo Kavanga. Then, nyie nalikana na ama Mũng'athũ. Wethĩa yu, nĩngũtembea, lakini nooka, nĩngũlika mbandinĩ ĩla ĩ vakuvĩ. Ĩĩ, nĩngũlika mbandinĩ ĩla ĩ vakuvĩ. Namanyana yu kwa ngũnĩ, nooka atela ũkũna Mombasa. Nyie ndyamwĩsĩ. Yes. Ũla neesĩ vu yu nĩ mũndũ ũmwe, ona Ilovi nookaa nĩsĩ mũndũ wĩkũ? Ũmwe? Soja. Soja? Yes. Njoka njosa nyũmba vaa Mũlolongo, tũkĩkala na Soja. Tũenjoy. Ĩla weekend kwĩ mbandi nyie ngũthi. Kĩosa, ĩvinda yu neena namanya kĩla kĩndũ. Nĩ kĩthembe, nĩ bass. Ĩvinda yu, I think, Awakũte mevo. Awakũte. Ve mũna wetawa mũndũ e mũtĩsya wa Ngai, MCA wa Ngai, ũkĩte ngalĩko sya Mũmbũnĩ. Nĩ Mũmbũnĩ, nĩ mũndũ wa mũtitũnĩ. Akwĩo, Biado kethya Kyalya no ĩmwe kwĩ Ngai. Na mwone yĩla ĩvinda waĩ na ajali. Kw'oko ku ndionaa kana kũkathaũka ngitaa ĩngĩ. Oh, kũu? But I'm happy nĩwavoie. Na ve wathi ũmwe kwake, namwathie video. Mũtavye nĩwe wĩ mbola. Mwa Ngai. Ndaendete, na tũnenge ndaendete namba. Mbunge. A make sure, u make sure nĩwathi ũshutiwe video. Aendete mbunge? Aendete mbunge na ũkwata naw'o mheshimiwa ndaũshutia ai. Kwoou wĩna very few days. Okay. Mantha wathi wende vala wĩ ũshoot. Mbathi syĩvo mbingĩ ite nshute. Wĩna namba yake? Nĩmbone. Etawa ata? Mũtĩsya wa Ngai. Mũtĩsya wa Ngai. Ũla wĩ, Ũla jamaa wa kũithe kani, ũla wa Ng'osu. Acha atene. Aisye mũndũ. Mwanake. Mũndũũme nĩ kĩveti ti nyũmba. Nũme nĩ kĩveti. Amba ũtwaana kana ũsũanĩe ũndũ waka. Oh, nandikana. Mũtĩsya wa Ngai, oh, yeah, namba. Yeah, yeah, nĩna namba yake nĩngũmũcontact. Akwĩa, ew'a mũyo nthani wakwona wendee nesa. Mũna wetawa Kamomo. Ese Kamomo. Kamomo ele. Oh, Ngelani. Ngelani. Ũsu wa kwanza yu kangure. I think that guy, ni my friend. Pe vinda noka nĩ kuna Mlolongo, na ndae maoka. Ĩsi, njuka jibi wa baza 6. Nĩsĩ andũ ma Mlolongo mokaa late. Mendaa mũsyĩ. Niliende na Kamomo. Ngela vile ofesu, kũnene. Niliende na Kamomo, Kamomo ngĩmũkũlya, "Mwana, nĩngũkwata kĩndũ." Mbĩa, "Tulia bwana." Ndwaa maingĩ. Eka nĩmaũkĩte. Lakini kwĩ ĩsovika saa 7, saa 8. Akĩzongũlya, "Nĩwona, Nduria, ndwakwata o kĩndũ." So, it's my guy. Okay, sana. Thank you. Kwa education sana, ndio koma endee na kwĩkĩsya ũkewa waku. Thank you. Mũndũ ũkwĩtwa Blessed Jedida, ambio nake nondee na kwĩlola ngalĩko sya Pipeline. Kennedy Mata, "Biado leo umetumaliza kabisa." Na nini? JB Harrington, "Biado tini achalya, nĩ ũmwe ekie vitii, ũu wendee andũ maumaa vaasa." Vombo nĩ ũsitũ ya kũnyũlĩtwe tu. Vombo nĩ yakwa. Vombo, farm, farm. Ũtalikanya. Kenya Chalea, na thũkũma mbandi isu, Jimmy Stano, athũkũma nake? Jimmy Stano is my friend. Lakini athũkũma mbandi. Mũno. Mũno. Athũkũmĩte vi. Kwĩkata. Ai, ũthu. Kwĩkata. Nũĩthĩ kĩvĩvi. Nethani kyaũ? Nũĩthĩ. Kĩvĩvi. Na I think ĩla PA ũtevo. PA wakwa no ĩĩ nthĩ. Oh, oh, yeah. Ĩla PA ũtevo, ũkethĩa ve na mũndũ ũla ũkwatĩe mwana ũũ. Wa PA. Maybe nĩngwenda ũkunda kasikala. Etawa kĩvĩvi. Etawa kĩvĩvi. Ndeto ya Kĩnzele mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ kĩvĩvi. Kĩvĩvi. Kĩvĩvi nũ? Kĩvĩvi nĩ your assistant. Kĩvĩvi nĩ assistant. Kĩkamba. Assistant, yes. Ũla mwana ũmwe aĩ, Mike, yamba naĩ we ngwatanĩthye. We kĩvĩvi? Yes. Ũsu nĩ kĩvĩvi. Ipi, ĩsyĩtwa ĩngĩ. Ai kĩvĩvi wakwa, ĩla ũmea matevo. Ona ningĩ ũmevo ningĩ Larry Senior, Chalya nĩnamwĩwie nĩ star ndera, eh? Ndirankia. Nderankia. Anyway, you are coming good. Ũkĩte nesa. Thank you. No ngũkwatĩa. Solomon Ngiti. Samuel Osieso. Tina Adam Chalya, good man. SNA Victor Chenga ese Biado tini achalya na eka Sergio. Kennedy Mata sia Biado kwa kulia Chalya kana nĩwaendie Congo. Wa, nati walika watu wakwana na mama ng'ombe kwa makoma ni. Watwĩkie mbichi mboi. I think nĩ entertainer nye, nĩ entertainer. Kwina, kũthaũka ball, kuna shows. Iwona kwa isakata nini kusunga. Kwa kuve nĩ entertainer wa azungu. I was a, itawa animator. In other words, Kĩsũngũ, neka animation. So, during the day neethaa ngĩkũna syĩndũ syĩtawa gym, ve water gym, water polo, volleyball, isu syonthe, all kind of sports. Syĩndũ ingĩ syĩtawa pétanque, tũsyĩsĩ. Pétanque. Ĩkũnawa ta koto. Nũĩsĩ koto? Koto chai. Ĩndĩ kanyire mwĩsĩ, mweko nzizi, uko nyoko niko. Koto nĩ mwosaa yũmba. Mwĩsovya tũindo twa round. Mũkĩka siu. Na ũya wĩ vaya iye kwĩa, athakaya. Wĩ ũngamĩte va. No. Ĩtawa koto ĩsu. Wĩna dictionary yaku. Ĩtawa koto. Iwe sio akuna wĩthĩwa. I think I've been Madagascar, Egypt, Tunisia. Lakini nĩkw'o naendie kwa ĩvinda ĩnini. Lakini kũla nekalile mũno Senegal, na Cape Verde, France, ku nĩ kũtembea Italy, I've been there, Germany. No, nĩ mũtembeu. Ai, ndũtembea ũka. Saa isu ũtembea tu na mbore kodi mbadi. Nĩwĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa ĩ, ve mwana mũini atia, "Memories brings back joy." Ĩla weeka kĩndũ kĩseo, yani, kwa kuvĩ, enjoy ĩla wĩna time. Kana wakwata opportunity. Nongwati. O yu nĩnĩkalaa ũnjasya, nalikie vana. Ngĩtheka nĩ weka ngoonĩ. Etha nĩ mũthatu yu, ngĩw'a thank you. Wangwatya? Yes. Ai, maavika nĩ. Amosie, mosete Africa Cup. Africa Cup, ya. Nĩsĩ history ya footballer. Kwĩ andũ nĩmesĩ ũta Messi. Ĩla nene vyũ kũũ dunia. Chelsea. Ai, wĩva. Mbona nũũvĩtya? Arsenal. Vananga. Arsenal nũsyĩthokea. Arsenal ĩwindiwe mũvĩla. Nĩ wa timu ĩla ya history nzeo England. History nzeo lakini ĩtasinda. Mbona nĩwĩsĩ? Etha we nũmĩsĩ nũngũlya. Ĩla nĩsinda ĩ. Nĩ wa Man U, by the way. Nĩ mabie tene. Obia na mwana oya. Unakufa na ile yako. Vai thĩna. Yeah. Man U na Arsenal vai kĩvathũkany'o. Hakuna. Vai kĩvathũkany'o. Kĩva? Wĩte vyũ. Ĩvinda yu ndwaĩ ũnaesa record. I think wathi wakwa wa mbee na record, nathi engie ndo record 2002. Namanyana na Katombi. No, oka, ĩvinda yĩu nĩthĩie me na kaũ mingĩ wa numangano kũu kw'onthe. Mala nthũu na kavalũkũ. Mala kĩtĩ nĩ kyaũ. Ambĩa kwĩna competition mbingĩ. Neteele. Nikaenda, nikakama. 2013 no narekodie ĩvinda ya Mpeketoni nĩndĩ. Mpeketoni 2014 kana 13? 13, yeah. 13, yeah. Mpeketoni was 13, yeah. 13. June. Was it June? Mpeketoni yakimiwe ta ũmũnthĩ. Nakwa narekodi ta ũnĩ ũngĩ. Ũũ wathi natungie mũthenya ũsu ũtukũ. Na narekodi ũnĩ ũngĩ. Album yaku ya mbee watu? Ĩtawa Mpeketoni. Mpeketoni. Ĩ mbathi syĩva na syĩva? Faith Mwende. Faith Mwende. Syana Ndiwa. Syana Ndiwa. Mpeketoni. Mpeketoni. Nĩ kĩnene. Kĩnene. Line up. Line up. Nĩ mbingĩ, nĩ sikũla. Nũndilikanie. Karo, yeah. Karo. Kyathĩ kwa Athoni, I think iten. Na syosekia mashabiki masyosia. I think nakilye ngĩmina ũkũna ũyu. Ngĩmina ũkũna ũu, nũndũ naĩ vacation. Naĩ Senegal. Nakilye ngĩkũna ũu neewa wĩanĩ vena kyaũ. Ona vaingwa mũtangaasi namũnenge. Naĩkie ũtia Soja, Soja anenge Mwenge. Na station ila ingĩ syaĩ, I think nĩ Mwenge na Mbaitũ. Ndiethĩa na time ya promote. But nakua CD ĩku. Ĩmwe nayo. Nathi nayo. Namĩtea asũngũ. I see. Matesu. Kama I see. Mpeketoni. Yes. What is Mpeketoni? Amĩtea asũngũ. You tell them Mpeketoni. By the way, isu nĩ kala kasukuta kakwe. Ũkona asset ya volume yakwa ya mbee nĩ ya Nthoe. Ngalĩ isu? Nĩ volume 1? No ngalĩ isu ĩ nguma mbee we band. Ona ingi elo miona nĩ sĩva. Kwe wate. Ĩva. Lakini kendo mũno. Ngalĩ isu ĩvya ya mwana ũngĩ wa Kanda Mbongo Junior neo. Ĩtembete ũya nĩ Kyalia. Ĩũya, isu njoyeka. Ndiũyĩka yo nĩĩsĩkĩwe mpaka namba. Oti awa yo bado. Ĩkaĩ. Neka nasyo. Thĩna ĩ. Kate. Ye wena nĩkĩ? Wetha mũndũ esi vala yĩ, wetha yo tesi vala yĩ. Nĩnĩsĩ vala yĩ, lakini. Nĩnĩmĩmenete. Ndimĩendete. Andũ mĩendete. Nĩkĩ? Nĩthe ũtonya ũkilya wendete lelũnĩ wĩ nayo ũkona andũ 10 meũngama mbee. Ngama we, ngama, kwanza kyale meonje lelũnĩ naku ĩĩte. Ũnĩ Kyalia ũngama. Inakolile ũmĩtwaĩ. Nĩkaa mĩono ĩ. Wĩ va we? Saizi ĩtilĩte na kũu ngalĩko sya Mũtomo kana Makĩndũ. Iyo na Makai. Ĩ. Mwana ũtonya ũmbĩta ngwata nĩ nakwa nĩyo pipeline. You know? Yaani mwana wa mesie ngũlũ mwana. Yu ngĩkua ũthũ wa mana. Kwana nĩ wozi wa veta wendo mini tiwe wĩna. Nĩ ũtũmĩsĩ. Ĩtũmĩsĩ. Ngĩmwa ndivo nĩ pipeline. Kyalia ndũkambĩla ũngũnĩa simu. Ũsu tamina kwa. Ongwaje. Wale nyangalĩ isu nwakonie route nayo. Ti kuna route. Nĩ unique. Nĩ unique. Ndiaona ĩngĩ ta isu namo. Lakini shida ti ngalĩ. Tuendelee. Shida si gari. Na tunaendelea. Vamwe naye na kwĩrola VICU, Geoffrey Nyalo Mutue Kait kwa sunge ketindo. Oh, ngalĩ isu ĩtawa nda AKAV mamisi. Kamrasta ka salama, 511Z. Kennedy Mata, Biado, ndabise, ai, Biado, ndabise Biado. Ndabise Kyalia kana nikamusi, eh? Nikamusia vaya Mlolongo. Oh, yeah. Nĩ mwĩsĩ. Oh. Katana Nicodemus, KAV. Yĩsĩkĩe vyũ kamrasta. KAV 511. Charles, ngalĩ ndĩsĩkĩe vyũ, vove mũndũ ũtamĩsĩ. Mena number plate, ona mengĩ mena selfie nayo. Wokaidi. Yeah, I think na record yu volume 1. Ndia, twatila vaa ndia promote. Then wesa kwĩtha. Wala gazeti kwa tazama. Akumia kĩndũ. Kamumia kĩndũ. Nĩwe nookie yu neew'a nakũa kwĩanĩ ũsu. Na naamũa yu eka nĩnũke mũsyĩ. Then nikakuja, nalika na Katombi. Yeah. Ona we ndetĩka nĩnakũna ngita. Yes, ngĩmũmanya. Wakati wa rekodi volume yaku ya mbee. Tukakaa. Kana wambia kũthũkũma kwake? Ndathũkũma ĩngĩ. Ũthina? Nĩ mwini. Ĩngĩ, twĩtethania ũvu, vala vena maisha. Then noka na record volume 2. Ĩla nĩ Frida. Kũnĩa wathi ũsu. Mi hakuna ngoma yako yenye napenda kuliko hiyo. Na Kakekia ata kwani? Tusome mũndũ wĩkĩte wĩ kana waseta kwongela ĩko na, no unye kaĩndũ, no unye tepe. Ĩĩ, ndikwendaa no leva vandũ va mwana kwendangana kũ. Mbona mwana yo umbye? No mũndũ ũnombĩie ũyo meana kwambata kwambata na kati na ngoko ndizi masũmba. Oh. Ngũnie Frida. Nakũnĩte iye. Ina kĩlungu kya mbee. Mapenzi yetu yamekuwa ni hasara, Frida. Bwangalie kubadawa ni adui yangu mama. Oh, Frida. Eh, Frida. Oh, Frida. Eh, Frida mama. Chobedi, pe utoka kuna kaila la mwaka ndio. Chobedi. Eh, chobedi. Ngoja. Na solo. Ndetare. Umwe sio wewe ndio la. After Frida, mume wathi no Asante Kizinga, ndio? Eh, Asante Kizinga. Eh, Asante Kizinga. Wewe kunito, kunite hii. Nĩvo ve Kyalya nĩw'a vingi ũtukũ ndanzi nĩkwĩkĩnza. Ezi atembeangie na mtani. It was a good, eh? By the way, the hit song ni Frida. Na tiyo natarajia. 'Cause Frida was a, Frida nĩ yaĩ kumbukumbu. Wathi ũsu nĩnĩawa nĩ nyakwa nĩ mũnini, I think at age 5, tũkĩkala Kibarani, Mombasa. Na nĩw'aa embinĩa wathi ũsu. Then nethĩa yu ndisa kwinĩa maitũ, lakini nĩngaina wathi, wĩthĩe nawĩw'a, yes, no ambinĩa wathi ũsu. That song is, nĩtũmĩa ndeto ĩvende. Nĩ cover. Yeah, ũkũnĩtwe nĩ original nĩ ya Original composition nĩyo. Western Jazz, 1977. 67, nĩw'o wathi ũsu wakũniwe. Nĩ kenda wakũnwa nĩ Soukous Stars. Then Kyalya. Kyalya number 3. Yeah. After that? After that, nakũna Noka numa kwa Kĩsinga. Then numa kwa Kĩsinga kũnĩte mawathimo tu. I think mawathimo. Numa kwa Kĩsinga nakũnanga nambĩĩa kwamba ndanzi. Nekalangile nakũna volume 3. Nekalanga nakũna volume 4. Nakũna 5. Sikalundeni 6. 6. Yeah. Wow. Wĩ hit song kadhaa mbingĩ. Twambĩĩe na after you volume ya Frida. Syana Ndiwa was the hit of volume. Syana Ndiwa. Yeah. Frida was the hit of volume 2. Mawathimo. Mawathimo na Twindo Twake. Mawathimo. Volume 3. Twindo Twake. Volume 4. Ĩsu I think ĩtaĩte yonthe. Nĩyo yĩ Wendo. Wendo. Bedsitter. Bedsitter. Wendo. Waina vaini kĩlungu kya mbee kya Bedsitter. Kya Bedsitter. Mwana woni kĩtimba kya no Bedsitter na. Weka nathengeea vakuvĩ na kwa Kyalya, nĩenda ũkwona ngoo yakwa ĩtulĩe. But I think, eka ngũtavye, ndya expect kana wathi ũsu. Nendete kwina wathi ũmwe. Wĩna wathi wĩna wane wina ndokea. Na nakũnĩa marehemu mũkũũ, Mambo. Na Mambo ambĩa nũkwatene, nakũnĩa Kĩtembo. Na Zokola. Mama, tuko niko na song, nataka kurecord. Nĩ ngalĩnĩ numĩte Pipeline. Pipeline. Nendete vaa na recorded vaa wa Kĩsinga. Na atungie wathi ũsu in between kuma nyũmba mpaka vau. Bed Sitter? Yes. Na ndiesĩ kana nĩw'o ũiti. Ona ũla nendete record yu ndwĩthĩaa wĩsĩkĩwe. What is that? Kĩũkĩte wata wathi? Ndĩsĩ. I think it's a, ndĩsĩ kuelezea. Maimu kana nyo? 'Cause none wathi ita Frida. Na atungĩte mbathi thanthatũ. Mũonza. Na nasya mbathi iti mbingĩ nĩw'a imwe syĩ nzeo. Ĩla ngũkũna, ti o ũmwe ũvuma. Nasya eka nĩkũne Frida. Ũsũĩsye. Yavuma neyo. Ĩ Frida. Yes. Tutambĩte kwenda vya ngũna wa maembe mena namba yaku, namba ĩmwe nenge namba tuiminũkĩlĩlya ĩ. Menda ya M-Pesa yo. Ya M-Pesa. Ai. Mateke o 50 ikavika o maana. Nĩ sawa, ine. 07. 14. 14. 04. 04. 96. 96. 69. 69. Yeah. 0714. 04. 9669. Yeah. Ala mũkwĩta namba ya Kyalya nĩ ĩsu. Ningĩ mwabwengĩkyo kĩndũ kyo ũseo. Jimmy Star Noise nĩwe kwambĩĩa. Ambĩĩa. Mwana wa sya ambĩĩa ũlika mbonyi nĩ kana manya kana ĩsu ũlika. 0714 04 9669. Nĩyo namba ya Kyalya, nenda ketha nũkwĩw'a ĩ aũgusa. Kana ketha wĩvata nake nĩ naisi no ũseo ũsaĩngĩ ũkapromote o mwini. Kwoou mwenda ũmwĩkĩkya kĩndũ namba ti ĩsu. Ala mendaa namba kwĩtũ na nĩkatu ndĩrenda mwena yo nĩ ĩsu. Mwana ũyũ nona M-Pesa sya mbĩolika nĩlya kwambĩa kuwa mwana neka ngau. Kwoou nĩwondavya sya mbĩolika. Yeah. Umye kwa Kĩsinga ĩngĩ. That's a personal issue. Ĩsu ya KSP? Yeah. To you it is personal. Kuma kwa Kĩsinga, I mean, KSP. Pe KSP. I say KSP, nenda KSP. Kuko ke nĩ ũndũ ũngĩ, kuti ũndũ, kuti ũndũ. Aiye, akwĩ nĩsĩ, ngũtavye, ona mwana ũsu ayambĩĩsya band, ayambĩĩsya KSP. Navangaa band. Wangwatya. So, no waminie, ndiamina. Ngwatya. No, nĩ personal issues yake. Yeah. Lakini baadaye mwaũvĩtũkany'a. No, there was no problem. Mũneena aoi? Elo nenyire nĩ. Teleona na, I think, nda mathiko ma marehemu. Ũkũ? Yeah. Oh, yeah, yeah. Ĩla twaĩ ngolika. But the life, kĩla mũndũ. Ona kana nangĩ kaĩw'o kwani ũkatindaa na inyia yaku, kĩla mũthenya mami, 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 hapana. Ii nĩ ndaa andũ mele ũu. Ona kwa twakomanĩie kũ. Ve mwana ũmwe newie ngũlye, "Yu ũmĩ wa Kĩsinga kĩ?" No, nakũlya. Inongome na nyũmba ĩmwe nĩ nyakwa. Kana ĩthe yakwa. Nĩw'o ũndũ maweta vu. Haiwezekani. Na matela vaendaa ũthũku, andũ ndĩsĩ mona mwaemanĩw'e, mwaemanĩw'e. No, nĩmo meleawa naĩ. I think it's a shift ya. Ona ethĩwa ve kũemanwa kwakwa na Kĩsinga, that's my issue. Ndiaĩle kũusĩka na mũndũ. Ngwaria. It is not anyone's problem. Tondũ, ngũtavye, o andũ aingĩ mangoseaa, including o Kĩsinga, including o angĩ maneenaa o syĩndũ. But ngatw'ĩka yu twakosana na mũndũ ngendaa kũnjesya, "Ngai ambĩkie." Ngai akwĩkie ata? Ambĩkie. Ona kwa weta mena. Nĩweta maingĩ. But that's a personal issue. Ũkethĩa vai issue na Kĩsinga, isu yale ni concern mimi na yeye. Mangwatie? Yeah. Lakini ti aĩ ve ũthũku ĩva. Onetha wĩvo vaingĩ thĩna. Thank you so much, Mister Nona, nĩwaĩkya kĩndũ. Ayo me mwambĩa kwĩka ũndũ namba nĩsu namba nĩ 0714 049669. Kenda nũenda ũmwĩkĩsya kĩndũ. Nĩ vau Facebook ĩna pin vandũ vau. Mũndũ mwe nĩ pin ndĩsĩ nĩ le pin ĩle nĩkĩ. Ĩndĩ mwamũkĩkya pande itu imĩnũkĩlĩlya. Kyalya, wĩthĩĩtwe wathinĩ kwa matukũ mana. Yeah. Interaction na Kĩsinga, nena ta Kĩsinga ti mwini mũnini Ũkambanĩ. Nĩwonete stardom. Nĩwonete, yani, nĩwĩthĩĩtwe wĩ exposed nthĩnĩ wa wathi wa mbenga kĩla level. Wathi wa mbenga, ũyu ũkwona twendeea ata? I think mbee, kĩndũ kya mbee, yu kamũtavya. Wathi wa Ũkamba, tasye, eka ngũtavye kwamba mbandi. I think in the world wĩ ũla wĩ vinya yu, ndĩvĩtũkya namba ilĩ, itatũ. Nĩkĩ? Wathi nĩw'o wĩ vinya mbee wa mũjengo, angũtavye. 'Cause wambaa mathangũ, ndwĩsĩ kana mũndũ nũkũka. Maybe wĩna stress sya mwene. Na hoteli uya lĩu andũ ũtesĩ. Ũndũ ũtesĩ kana meũka. Ayi hoteli wĩ kava, ndũlea kũua nzaa. No yo lĩu. Ĩ, no ye lĩu. Ene, ona kakwaya lĩu, ona kũvĩtĩte ndũlea kwasya, eka nĩsĩle vaa nĩnywe kali. Lakini nambe thangũ na ndĩĩsawa. Wĩthĩle bwĩa, "Nĩ kyalĩ." Na nĩ thangũ ĩ. Wangwatie? Wĩna time sya ũkoma, ũsu nĩ ũtukũ kwanza, nĩwanangĩte masaa mene. Angwati. So, wathi wa Ũkamba kũlingana na ũla twendee, I think oyu nĩ kĩndũ individual. Ti ndũkũna kĩndũ wĩthĩe ũyenda kũkĩlya Ũkamba, but twasyoka ngalĩko ĩĩ ya atangasi, mũjaribĩte mũno. 'Cause kwĩ andũ manatũaa nthĩ, na amwe me ĩũlũ. Then kĩngĩ nĩ vision yakwa, ũndũ ũla nonaa yu, nĩ ndũvika o certain time, ũkasisya ũkethĩa, vaa nĩ ta ve kĩvendeleo, no ngwata. Ũkethĩa, yani, ngũnĩte mbandi yu, myaka 3, 4, 5, ngũnĩte mbandi ndwĩtĩwa kashow vandũ. Nona? So, isu nĩ ĩkũlyo nekũlasya tene. Na mwana, ndisa kwĩtĩwa kashow. Mbona ngania, ndisa kwĩtwa Carnival. Ai, ona ndiavoyaa Carnival. Yani ndisa ũkũna kakolabo. Ndisa ũkũna vandũ ta Kĩtindo. Wona? So, nĩwendaa stage. Lakini either nĩndĩkomanaa, nĩngũnĩte kolabo na Maima Kĩtindo. So that's another stage. So, kĩla kĩvo wathi wa Ũkamba nĩ individual. We wĩkalaa ata na andũ, ũndũ ũla wĩ interact na andũ. Yeah. Shadrack, Biado kwa mũkũlye, nyoya Mombasa mekiwa. Mombasa? Aje vandũ wa kũnewa, wenda kũnewa Mombasa, vaichao. Mombasa? No. Shadrack kwa kũlya kũlya yingi nesa. Aje vandũ wenda kũnewa Mombasa, ndiye wenda kũnewa Mombasa. Mafananisho, wĩvw'ananĩsyo. Oh. Hizi ni volume 1 kunifananisha. Oh, mwĩkĩte aja? No, I think at that time naĩ na rasta. Savikĩte o vau. Then, ĩla twavinga 2010 ngĩthũkũma maninini. Ndete sisi musili manakaya, ngatoto mazito ala mekĩte kĩndũ. Nanengawe something ta vacation, ngĩnengwa ta nĩte lĩu. Na ĩ mũthenya ũmwe noka Mũlolongo. Nakilya ndembete nĩna mwana wĩtawa Kĩĩo. Kĩĩo nakwatwa sati nĩ kĩveti. Kyambĩa nĩnaĩe, nĩ mbesa kyakyo nĩkĩtaĩte. O vanini, twende na story zinengele na mbesa ni beno mea 07 14 14 04 04 96 96 69. 69. Yeah. Namba tia sundi amunenga namba ingi mwe. Nano kabini tinyo, mukela mundu akecho, akekonda zio ya na icho bana. Yeah. Icho kila mundu kila kitu support na uze inde. Twende kitu nene kwa sa. By the way, that was a real story. Navika Mũlolongo yu. Na kĩveti kyu kyavanga nĩkĩndaĩte. Na ii syĩtwa ĩla yũmbĩta inyie ndyamwona ndimwĩsĩ, kyambĩtaa mwana wĩtawa Mbolu. Yeah. Eso bidi nĩĩve. Andũ nũndũ andũ nĩmambĩa kũmbĩa, nĩngũvũa mana. Naĩva. I think was in like 900. Naĩva. Nũndũ naĩ na mbesa. Yu bahati ĩla nthũku, ndiena kitambulisho, ngamwĩa ndiĩta ũu. Akwĩa wĩta wata? Mbolu. Na yu nĩkalĩte o Mũlolongo wĩsa kwĩthĩa. Onakomana na ini, mwana ũyũ. Mwana mũthiane na Mbolu. Ona? Nĩkũlya, nĩngwĩsa ũkwĩa nĩ mũndũ ĩndĩ. Nĩngwĩsa ũkwĩa. No kama mũthenya ũngĩ nĩ. Na yu, akwĩa, kyu wataĩtwe kyaũ? Mbolu ataĩtwe kyaũ? Mbolu ataĩtwe nyama. Mũthenya ũngĩ ndioka nĩ Mombasa, neteelete vaa Saba Saba. Neteelete ngalĩ sya kuma docks, nĩthi, naendete kwona uncle wakwa wĩkalaa vaa, vetawa ata? Apollo vau, Migandini navu. Madam Thiũ ndambonethya nĩtwekie ali na tweka ali, na nalea kwĩka ali. Ya wale kwa appreciate. Ĩĩ. Na vathũkwa yu. Nũniwe that, nũniwe nĩ mwana, ĩla mwana wonie kĩla kyambĩĩa kwendea. No. Yani watwĩka nĩwekie ali na waleka ati? Ĩĩ. No wokia, namanjie kalaku. Na nakuĩte kĩvandĩ kya ũyani. Na maeno ndithũkũmaa na mbandi. Nathi Mũkũnda mati no mbĩta Mbĩndĩ, sijui Ngawaina nĩwambĩĩe tũke. Nĩvĩtĩte, nũsĩ nyie wĩtwa nĩ mũndũ Mbĩndĩ we. Nũsĩ ndwĩta ũu? Mũsimaa yu nũi. Mbĩndĩ we. Nũsĩ ndwamba nũndĩ sitwa akua. Ũkua akuma kya mũthenge. Kĩna kĩu. Kumbe weka atĩ no wĩina wambĩĩe ũtũng'endea. Nona? Kĩthi ũketina. Membonya kidole ya kati. Kule nindi mama na jani. Kufananishwa. We, twende na kuminia. Mathokyo kyathĩnĩ kya ũnĩ. By the way, ũnĩ bandi ya ũnĩ kethwa vaa Kitui Town. Parkside Villa, tuketha twisangia Chumbe Musungu. Na I think mwalika kũbĩta down nĩmũkwona through Mbaitũ FM na connection na DJ Biado. I think no mũtavĩtye mala maingĩ. So tutakuwa band tano hapo na aim itakuwa kusaidia huyu jamaa ako na ile issue aliwaeleza. So tukutane hapo kesho, andũ ma Kitui County. Twambĩte Sombe, Inyu, Nzewani, Mbitinĩ, Katothya, Ng'ongele vu Yongela, Kisayani, Kasayani. Haya. Ikanga na kuonthe mo. Kuonthe tũkomane vu Parkside Villa, kwambĩa saa syana? Kyathĩ kyambĩa tene, tasi kwambĩa saa 10 kyathĩ kĩtha kyambĩa, I think. Saa 10? Yeah. Nĩnevika vu kĩndũ saa. Although ti nye organizer, no ngwati. Nyie nĩvuta mwini. Onakwa nĩovuta mwini na ayo ti. No ũtw'ĩka mwini. Nĩovuta kũsupport mũna. Na ĩndĩ ĩndĩ twakĩtha kyona makai ma Kitui kũu moke. Wĩsĩ ndari twasũnganga. Makũlyo kũlyo ndo mbĩkĩe namba, wĩ angĩ meza mayene namba nesa. Mbĩkĩe namba. Brayo. Mbĩkĩe namba kũlika tũminũkĩlye tunamalizia malizia. Tutamine na sendi ya no ũsyoke nthĩ no wa support mũna ũna kĩndũ. O kĩla wĩ nakyo, ĩ namba ndĩsĩ keti ombola ĩkĩ keti. Ile na pini kazemba. Ndo mĩkĩa ya mwiso pine. Ala onthe mwatũma nĩngwenda ndimũtinia teketeke, twendete 07 14 14 04 04 96 07 0714 04 04 96 96 69. 9669. Aya, icho kĩla nacho vau teketeke tũminĩte. Aya, mũna wetwa Anthony Sigele, thank you so much. Mũna wetwa James Mutua, asante sana, nakwata message yaku. James Kioko, nakwata message yaku. Nicodemus Mbati, thank you so much. Na mũna wetwa Festus Peter, asanteni sana. Azini kati ala ngona, angi iko na simu, iko na simu, tena zamu kuna simu. Naza wicho kĩndũ vu. Save namba yake nĩ ĩsu, no mũkũlya kũlya twakĩla, wĩso mũkũlya. Ndo ambe ũtumia mina yaku, by the way. Yeah, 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 yeah. Kwanza, nĩkethila ngwatie mbingĩ kũu. Ve andũ ma Masaku mombĩa ndũkolwe ninyie, kwĩ angĩ me Wote mombĩa ndũkolwe ninyie, angĩ metawa Preshi, ndĩũlwa nĩ Faith ka Digital, Jimmy Stano, na Janet, mbee nĩ PA wakwa, Kevin, nĩsyoka nĩlike vaaya kwa People's Palace. Kwa Wasambilie na timu yake ĩla ya Masesi Kieti, na Charles wa Mbisu Mbiu, ndeũlwa nĩ timu Tycoon, ĩla nĩyo ĩ Jeremy na timu yake, Carlos Wambua na ala angĩ. Ngĩsyoka, ve angĩ mombea nĩmakethie ma Kitui. Ndanolwa pia nĩ Celestine Mumbua. Ethaa Kitengela Sisters, nĩmwĩtaa ũu. Oh. Pia nĩ shabiki syakwa kuma tene. Syoke, sana, sana. Na ingĩ mombea nĩmakethie, but twĩthĩ maikomana. So, maketheke onthe kijumla, pande sya Kitui, pipeline yote. Ve ome mambie tichonga chonga namo. Na mambie, kana nĩmawete ya mbee. TV-inĩ. TV-inĩ. Tosh Bushman, Mwoka Muyunzio, DJ Draft, I think nũmwĩsĩ. Na Peter. Ye, na Draft Kamũtomo. Mwambie ũchonga, eh? Aye, tio mĩkalĩle, tiko, kuti kuchonga kula kwa, kuchonga, kuchonga kwa, kuchonga kwe, kuchonga ngewa. Yes. Dennis na mwana ũngĩ twa Kamũtomo na Ras, aimatea mĩravo. Na enda nolwa na ala angĩ meu. Thank you so much. Ĩno na vamĩ na yambia, eka nitinia lonthe maku kĩchokero. Tyo ũseo. Nĩ, matinia. Tyo ũseo. Whether is a 20 bob, imagine, no appreciate. Na nĩw'o mũyo kwĩ mwana mĩna ĩno kamingi, lakini no mwecho kĩla mwecha. Ngwete wa Shadrack Kimanzi. Asante sana. Unaweza kuingiza maana hata na maimu mwana. Eh? Isu nĩ sya waya, isu nĩ Shadrack waya. Ndunga, thank you so much. Mũna wĩta wa Jimmy Anthony. Thank you so much. Mũna wĩta wa James Vulu. Asu maana hata. James Vulu. Eh, Vulu. Do I know that guy? That is nĩ James, nĩ James, Jimmy, James, James ti Jimmy. I think. No, no, wa Vulu. Eh? I think. Aya, ve mũna ngwĩta wa wangĩ maketio kũna simu, na mũkũne simu, na Meli yo kũna, ningĩ, nĩ matwaĩte Malaysia. Malaysia. Ĩĩ. Mũna wĩtawa Derrick Mwĩa, Nicholas Mwendwa, asanteni sana. Na wa mwisho, nenda tatu ma mwisho. The time was not enough. Oh, next time, eh? Uniweke mapema, tupige mastori. Tupige mastori. Hadi kesho. Ve lugha ĩngĩ ũkĩetwa. Tupige mastori, eh? Mastori mbito. Mastori mbito. Lugha very barida. Barida. Guda guda. Guda guda. Sasa nini inje sana. Vala wetawa Martin Gitonga asya kesho. Sio kesho. Martin Gitonga nĩ mũla mwene Makima. I think Duplex, Makima Duplex. Is our supporter sana. So, ndeũlwa, matavye ma subscribe channel kyakwa kĩtawa Adam Kiki. I think ĩsu no ĩsyĩtwa yakwa pia, Kiki. So, kũsubscribe nĩ free. Of charge. Of charge. Yeah. Kũwatch no kũĩvĩthaw'a bundles. Bundles kidogo. Maybe wĩna ĩvusu, ĩvusu ĩla ũwetawa. Kana chance sya kwĩthĩa na wifi. So nĩ unlimited. Yeah. Haya, mina ile nge akina Mumo Peter, na lango thengo na maendeleo okuya Makwene. Asanteni sana. Onthe ala mailya kĩlungu. Nĩ mũvea vyũ kina Makulovu. Amo kuna simu, ese kuna simu, nende sako za simu. Makulovu mwe mumeasya mũno. Tuko wiki amba. Ethe aene vawe. Nĩngũkwony'a we, nenda we. Nenda vae, tina no. Wewe amba TV ne. Ndeto vo, nũndũ kuma tene naigua Makulovu, Makulovu. Ndeto tu kabalu. Nguma mbe. Ndaiso kwata. Ndaiso kwata. Ba, ndio Makulovu yetu wa Kamosu. Makulovu, Kamosu, Brian na Lois. Sita nĩ wĩla wa vandũ. Yĩtawa Kamosu. Na Lois, asanteni sana. Kwondũ wa kwĩthwa naitũ na kũtũtetheesya kũseũvya kĩlungu kĩĩ nginya masaa asu twĩ. Yeah. Nasi mũthenya ũmwe tũkomane kuya Parkside Villa Kitui. Yeah. Wĩsĩ kwĩthwa twasonga kidogo, twatinia na ũu ambona mitaani one, ũsya Kitui. Tukalie kumela Chonge. Yeah. So, mũtavye mũngĩ vange matukũ 25. Wa. Kwambata, kwambata. Kwambata. Kai ni mwithile zitwa ingi. Usta? Maunda? Maunda Junior. So tutakuwa hapa. 25th, live yo kwa mũkũni ambathi nĩ sema ndako na gitaa mũno. Ũmũnthĩ yo touch, ũmũnthĩ yo, iyo kũmanya kana nĩ ndayolile. Angĩmanya mũuke. Manya kana nĩ ndayinungo ndũngĩ. Kwa matukũ 25, Chalia kendo nthĩnĩ wa kwambata, kwambata. Mũkwate ĩndĩ gitaa kũndũ. Kũla mesa kwĩlola kĩlungu kĩngĩ ĩvinda ĩngĩ. Thank you so much. Ala monthe menda melole nthĩnĩ wa Facebook, asanteni sana. Na ĩndĩ twĩthĩane mũthenyanĩ wa kwambĩrĩria nthĩnĩ wa kĩlungu kya nĩ kya Vya Ngwatĩlo. Wa kyumwa na twĩthwa va ethwa kĩlisoti twĩ na Ndavi Mũtukũ. Na wa kwambĩrĩria twĩthwa va vandũ twa Sabaki twĩ na mũndũ wĩ Voice Ungu na Kayeye. Kuma ndo vandũ vala ndanzi ona ĩthako ala twaweta, ala kuna ndanzi, vala kwĩna nyamba kwaku. Velo nĩ mĩthũi nĩ wa support mwini. Ndũkaze ndwĩ va mũmone mwese na mwini eva. By the way, kĩu nĩ kĩndũ waĩlĩte kũma insist mũno. Kwĩthĩa wĩtsene na mũndũ, it doesn't mean nũmũsupport. Ũkavika mũomoni ũkeva 150 nĩ countable mũno. Nĩ nĩ vaa vyũ, by the way. Sio, waĩle kwĩthĩa nĩ vaa vyũ. Yeah. So, mtu support, hiyo ndio unaweza kutusaidia nayo. Si pombe, ati kũkatinywa ũkĩ. Wake. Wake. Ani mũndũ ũsu nũkũya sũva ina ndaũnenga ngili. Ima, akae kũndavya, ndũkũna keleti. Na sava isu sivika wĩvya. Akwĩa ngethi wathini. Yes, ngethi wathini. Wapi kule? Hasta la vista. Nginya mũthenya ũngĩ tiwa inesa. Thank you. Wona na weekend kasio ĩsũvĩei. Tuende na kũkĩlya wathi twakasya, we are the Benga Nation. Yeah, don't drink and drive. No, na matavya. You can, but you can drive drinking. Yeah, that's true.